Ja dolazim iz Dubrovačkog primorja, selo Majkovi. Iz Grblja, Primorsko nošno. Ja dolazim iz Orebića, on dolazi iz Župe. Dolazimo iz Škabrnje, Župa Škabrnje. Mi smo Sutoga Mljetar. Mi smo Šibenska gradska straža iz Šibenika. Iz Rijeke, Kvarnerske Rijeke. Dolazim iz Konavala. Župa Velike Gospe Podstranje. Omiški gusari iz grada Omiša. Vitezovi Vranski, Vrana. Dolazimo iz Požege, gradska straža Požege. Dolazim iz Dubravke. Predstavljamo Orebičku nošnju i ona ima puno značenja. Kapetani bi nosili odijela i kape. Cure bi nosile ovako kotulu i sako da se zna da je od kapetana. Žuta boja predstavlja crkvu pape. Crvena boja predstavlja koliko je žena bila tada bogata u obitelji, pa tako su se mjerili. A plavo predstavlja more. Ovo je tradicionalna nošnja, bude nekih i do 250-300 godina starih. To se nasljeđivalo. Dalmatinske, crveni pas, paletom samo ništa posebno. Ali eto, volimo i mi doći, da nas se malo vidi. Svake godine, već ima 20 godina mi dolazimo ovdje. Zovu nas Lombronjeri, neka strašno biskupijamo, uglavnom dolazimo. Prvi puta smo ovdje i uživamo u krasotama svega što nam nudi Dubrovnik i ova fiesta. Došli kod društva naše, primorski Hrvati iz Rijeke, nama je čast u biti, lijepo da uživamo isto s vama. Posebno je svaka nošnja se vidi ovdje i možemo vidjeti ljepotu drugih nošnja i to. Stradunom proći i zastavu moju majke moje puniti. I tako evo, hvala mu. Ponosni smo na naše pradjedove i nosimo nošnje naših pradjedova. Ponosni smo na to i to ćemo dokle god budemo mogli poštivati. Jedna lijepa tradicija, ja mislim kad se vidi ovakva djeca koja su obučena u narodne nošnje i tako cijeli grad kako živi, zato nešto predivno. Sve ljepše i bolje, to je jedan poseban doživljaj. To možeš doživjeti samo ovdje u Dubrovniku. Znači doći u Dubrovnik, biti tu, prisustvovati, stvarno, to je najveća čast koju možeš imati.